Hey, it's me, Edison, and welcome to Films React. I'm here to watch The Eclipse episode 4. So far, yeah, let me know what you think of The Eclipse. I feel like there's pretty good reception around it. I'm still on the fence just in terms of just trying to figure out what the story is and where it's going. You know, it's got Cal. I'm happy with that. I like how they're positioning the femme characters as the sort of activists in the school and the sort of rebel. I get that they're trying to show them as the oppressed class and the ones that are trying to create change. I don't know if I'm invested in the protest about uniforms just as the type of oppression in the show. I don't know. I actually wasn't expecting this whole show to be political from the start. I thought it was going to be a bit more supernatural, but now that it's kind of veered into the political direction, I think it's just harder to analyze just because there's a lot of context and culture when it comes to this stuff. For like teen dramas and for like Thai culture, there's a lot of things I'm going to miss in terms of like what metaphors, analogies, or symbols they're kind of referring to. On the other hand, there's all this flirtation between Kao and First, and obviously I'm not used to being to Kao being as the initiator, but I think I'm slowly getting used to it. Okay, so I guess the premise is like First has feelings for Kao, but then he's also trying to expose him as someone who's trying to create trouble. Oh my god. มึงจะเอาใช่ ก็มึงปิดฝาล็อกเกอร์ไม่สนิทอ่ะกูเห็นสมุดจะตกกูเลยเก็บให้ เหรอ ลงไปที่กูจับนะครับ เมื่อกี้มึงจะขโมยของกูใช่ปะ กูบอกว่าเปล่าไงมึงรีบออกไปได้แล้วเดี๋ยวมีคนมาเห็นจะเข้าใจผิด เพื่อนผู้ชายอาบน้ำด้วยกันมันแปลกตรงไหนวะ หรือว่ามึงไม่เคย No? กูอาบแค่กับเพื่อนสนิท Oh! ไม่ใช่ไง กูก็ไม่ได้อยากสนิทกับพวกบูดแบบมึงหรอก งั้นมึงก็รีบออกไปดิ นี่ของกู I always find these moments so funny, like, because it's just does not happen. สำหรับเด็กที่มีความมั่นใจสูงอย่างนายอายันพวกเราต้องทำให้เขารู้ว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า Oh my god, this is not what you should have done, Kaltong. You should not have stood out. Now everyone's targeting you. มีใครบอกครูได้บ้างว่านักปรัชญาคนสำคัญในศตวรรษที่ 18 มีใครบ้าง โทมัสฮอปครับ แนวคิดของเขาคืออะไร I don't know any of this. มนุษย์ทุกคนมีอิสรภาพและเสรีภาพในการกระทำใดๆ ซึ่งก่อให้เกิดความวุ่นวาย มนุษย์จึงตกลงกันเพื่อหาคนกลางมาปกครอง เพื่อทำให้สังคมอยู่รวมกันอย่างสันติสุขครับ นั่นหมายความว่าเราต้องมีผู้ปกครองและผู้ถูกปกครอง มันเป็นธรรมชาติของสังคม นั่งลงดิยืนทำไมวะ แต่ว่าผู้ปกครองในทัศนะของฮอปต้องมาจากอำนาจที่ประชาชนทุกคนพร้อมใจกันมอบให้ ไม่ใช่อำนาจที่มาจากการบังคับขู่เข็นครับ ฉันไม่ได้ถาม ถ้าเธออยากตอบมากนะแล้วก็ ตอบมาสิว่าแนวคิดของมองเตสเกียร์คืออะไร หลักการของเขาคือการแบ่งอำนาจออกเป็น3ฝ่ายครับ นิติบัญญัติ บริหาร ตุลาการ จอห์นล็อกล่ะ ก็ตอบไม่ได้อยู่ดี อิสรภาพและเสรีภาพเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ ซึ่งเกิดมามีความเท่าเทียมกัน นั่นคือแนวคิดของเขาครับ Okay, I think okay. Okay, so what's going on is that the teacher is like, hey, I'm trying to catch Ian out and show him, you know, put him in his place, but Ian's like, well, I'm super smart and well-read and actually using the examples that you're giving me to prove a point. And he's like, in fact, these people that you're making me reference are all about
democracy and human rights and freedoms, which run counterculture to the school and the school's principles. And not that, I don't know, I mean, like, schools are schools, right? You gotta have rules, you gotta have uniforms, you gotta have some sort of system or structure. But I get that what they're trying to do, which I'm assuming what they're trying to do is instill within the viewers and, you know, the demographic, which is, I don't know, teens, young adults, in, you know, a sense of righteousness and referencing maybe the current political discourse, whatever it is. I don't know too much, which I guess it means different, you know, it would mean something more to their audience, which is not me. I feel like she was a bit nerfed. Like, she no, she kind of met her match there, but it's a full-on assault. But he knows everything. หรือว่านายอายันมาล้างสมองของเธอไปอีกคน เปล่าครับ Okay. Who's Iron brainwashing? Oh, the ของชาวสุโขทัยที่ต้อง world remembers. จำไว้ Why even accuse anyone of brainwashing in the first place? Like, that's a bit... I remember going to school, and this is me hearing back in the days where they used to spank children, or like they would do that maybe in China where my parents came from, and they're like, you have it so lucky, you don't get like physically hurt in class. And I'm like what, how bad was it? Like, is it still that bad? Or like, I just don't know if the gravitas of oppression in this school is that severe at this stage. But they did kill the uncle, so there has to be something sinister going on. Oh, is this some squeaky shoes? I don't think he would even be allowed those earrings in like a normal school. คือมันเป็นวิธีเดียวเว้ยที่กูจะรู้ว่าโรงเรียนของมึงอะจัดการกับคนที่เห็นต่างยังไง มึงหมายถึงใคร โรงเรียนกูจัดการใคร เปล่าอ่ะ กูก็พูดไปเรื่อย มึงบอกกูมาดิ เงียบไปเลย กูเหนื่อย Does Carlton really have a leg tattoo? Or is that for the show? If I was first, my heart would be beating so fast. Like, really fast. Oh, baby's crying. มึงจะไม่ใจร้ายกับกูอีกคนใช่ไหมวะ He's really down about it. Wow. Okay. First left you. Amazing. That's rude. อย่าลืมนัดเสาร์นี้นะเว้ย Ooh, a little date for the cow and tour. ไม่ครับอายจะไม่ยอมให้นาดีตายฟรี His mom has to know he's doing this for revenge, or like to get some answers. ทำอะไรแบบนี้ด้วยวะ คาเฟ่ฟอร์ยินดีต้อนรับค่ะอ้าวน้องไฮยินดีต้อนรับจ้า Oh wow, ดีค่ะ they know I off by heart by names. ครับ ขอบคุณครับพี่ก๊อฟสวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีจ้าม ารอนานไหมครับ ไม่นานหรอกจ้า Who's that? ถ้าเราอยู่ที่เนี่ยเราจะโดนเหมารวมปะวะ Yep. People definitely think you're together. ถ้ามึงกลับตอนนี้อะมึงก็ไม่รู้ดิว่าอายันมันรักใครไว้ ร้านน่ารักจังเลยนะลูก เข้ามานั่งแล้วรู้สึกสบายใจดีจัง ครับแม่ ดีใจที่แม่กับถั่วผูชอบนะครับ Why is he dragging the mom here? ย้ายโรงเรียนมาใหม่เนี่ยลำบากแย่เลย ไม่ลำบากเลยครับ
อดีมีถั่วพูช่วยไว้เยอะเลยครับ แต่เขาเป็นคนที่ชอบเก็บความรู้สึกของตัวเอง เพื่อทำให้คนอื่นสบายใจอยู่บ่อยๆ What? So I was like, hey, Luis, let's go on a meeting, a cafe meeting, and you bring your mom. And obviously, he must have tricked him into saying yes because he's like, sure, I'll bring my mom. You know, there must be a really good reason. What was the premise? And now he's ambushing him. What's going on? I'm very curious. But also, this is very weird. ไอ้ถั่วมึงคิดอะไรมึงรู้สึกอะไรอ่ะมึงคุยกับแม่มึงดิ What's going on? She must be like, you brought me to a cafe to come out to me, right? Or แม่ไม่มีอะไรหรอกค่ะแม่ไอ้มันก็พูดมั่วไปเรื่อยอะ if I was her, I'd be like, you two are together. You two are dating. แม่แต่งงานใหม่ ลูกก็ไม่เคยแสดงออกถึงความรู้สึกอะไรให้แม่เห็นเลย Why is Cal playing like family therapist all of a sudden? ว่ามันคงไม่มีอะไร มันก็ไม่มีอะไรค่ะแม่พ่อเขาก็ดีกับผมครับ แต่แค่วิธีการของเขาใช่ไหมจ๊ะ ต่างกับพ่อของลูกมากใช่ไหม แต่ลูกก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงออกถึงความรู้สึกของตัวเองบ้าง If Neo can hear this, he's got super hearing from that distance. แม้ว่าแม่จะงานยุ่งแค่ไหน แม่พร้อมที่จะรับฟังเสมอ เข้าใจไหมจ๊ะ ครับ ขอบคุณนะอาย ที่หาวิธีบอกแทนโทพู What? ครับ ผมขอโทษคุณแม่ด้วยนะครับ You did. ถ้าผมล้ำเส้น To me, yes. She definitely thinks they're dating. แม่ฝากด้วยนะจ๊ะ ครับแม่ So is his new dad the one who's an alumni? And so the alumni is a bit strict on him, like very, or ตอนแรกคิดว่าแม่งจะยากแบบโลกจะแตกเป็นเสียงๆอะแต่ตอนนี้โล่งขึ้นเยอะเลย did they talk? I don't get it. Okay. Huh? Did they get really close? นี่อะไร And was Twa like, อร่อยจริง I can't open up to my mom, can you help me? Like, I don't understand how this มาบ่อยเหรอ contextually came about. เมื่อก่อนคนที่กูสนิทด้วยอ่ะเขาพากูมาบ่อย The uncle. เมื่อก่อน แล้วตอนนี้มึงไม่สนิทกับเขาแล้วเหรอเลยไม่ได้มา His uncle is queer. That makes sense. Queer uncle nephew vibe. That's scary. Can't deal with those heights. Wow, they followed him even to this little mountainous, scary drop. I would be terrified standing that close to the ledge. จำไว้นะอายว่าอายคือคนพิเศษ อย่าไปคิดว่าตัวเองไม่มีใคร อายจะมีน้าเสมอนะ Oh gosh, okay. เอาไปคัน นี่มึงก็หนีเรียนมาเหมือนกูเหรอเนี่ย ขอวันหนึงแล้วกัน มาคนเดียวเหรอ So, มากับแม่ what? Did Neo drop first off? And then drive to where Twa was? Like, กูเข้าใจมึงคงไม่ชอบให้ใครมาตัดสินมึงเหมือนที่กูเคยโดนบ่อยๆอะ วันหลังถ้ามึงมีอะไรอ่ะมึงบอกกูได้เสมอนะ กูเห็นมันเอาดอกกุหลาบสีขาวไปวางไว้ที่หน้าผาเฉย ทำไมวะ how is Neo's hair so voluminous? ๆ แต่มึงว่ากุหลาบสีขาวมันคุ้นๆป่ะ It's just like coiffed or whatever. It's just อาจารย์ดีกา ว่ากูจำได้แล้ว อาจารย์ดีกาชอบดอกกุหลาบสีขาว กูก็เห็นกระถางดอกกุหลาบสีขาวอยู่หลังโต๊ะอาจารย์จนอาจารย์ดีกาย้ายไปโรงเรียนพลด oh, okay. กูเคยคิดว่ามันเป็นแฟนกับอาจารย์ดีกา แล้วมันก็เข้ามาแก้แค้นโรงเรียนเราแทนแฟนมัน Okay. เดี๋ยวนะ
So it means he's dead. Yeah. ไอ้อายบอกว่าคนคนนั้นตายไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ Okay, you're very close. That hand on the leg though is great. I kind of like this. I don't know. I'm just shipping it. Whatever. Everyone, whoever. คือผมอยากขออนุญาตครับอาจารย์ ให้ชมรมสารวัตรนักเรียนเนี่ย เป็นคนควบคุมความประพฤติของอายัน I got ได้ไหมครับ the audacity. จริงๆ ครูก็ไม่ได้อยากทำโทษอายันเขาขนาดนั้นนะ แต่เธอมั่นใจใช่ไหมว่าจะควบคุมเขาได้ No. ครับ Okay. ผมต้องทำให้ นี่มึงสะกดรอยตามกูเหรอ ก็เหมือนที่มึงกับไอ้คันสะกดรอยตามกูเมื่อวันเสาร์ไง ไอ้สารวัตรนักเรียน So he didn't know มึงมั่วแล้ว that was being ไม่ followed. ได้ตามมึง So ridiculous. All this stuff. ไม่ปล่อยกูแล้วมั้ง It's ridiculous in a great way though. อยากกอดกูนะ Oh yes, Daddy. กูช่วยดึงมึงหลบรถ กูไม่ได้อยากกอดมึงเว้ย ใช่หรือเปล่า ไม่ต้อง กูคาดเองได้ That's random. Oh, what is this? He's trying to take a photo. ทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย That's blackmail. Katong is blackmailing first, right? He took a picture. Maybe it's innocent, but... I love Kaltung's kissy face though. It's great. But I wonder why he's taking a photo. That little frame. ทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย His cheeky face. Okay, but don't do this at home. Did Kaltung almost bite his lip there? Okay, let's be clear. I'm admiring Kaltung's facial expressions. Not necessarily that he kissed first out of the blue. แล้วการที่กูพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สิทธิพิเศษเหมือนคนอื่นมันผิดมากเหรอวะ พวกตุ๊ดเอ้ย แล้วทำไมคะ พวกหนูเป็นแบบเนี้ยแล้วมันไปเดือดร้อนใครไม่ทราบคะ เป็นผู้ชายคิดอะไรมากถูกครูก็ทำตัวติ๋มๆอย่างเงี้ยโดนคนรังแกเอาอะ ถ้าอาถรรพ์ของโซโลกลับมา ก็คงหยุดพวกนั้นได้สู้อีกหน่อยนะพวกมึง พวกเราต้องทำให้โรงเรียนกลับมาทบทวนกฎระเบียบเก่าๆ ที่ล้าสมัยให้ได้ จะแชร์ให้เหมือนโรงเรียนเฮียเนี่ยทำอะไรไปบ้าง บอกให้มึงช่วยโทษไง มึงเนี่ยย่อยอ่ะ We don't get the extra character, whoever that guy is. I forgot his name. From Great Men Academy. But look, yeah, that was episode 4 of the Eclipse. Actually, the preview looks really promising. The upcoming conflict is interesting in terms of now we're getting a better idea of the dynamics that are playing within the school. Okay. So episode 4. I feel like that not a lot too happened, but we got a bit more backstory out of everybody. I mean, Frost and Cal, I think, you know, those cuties have nice chemistry when they're together. I don't know how to feel about the end bit. I mean, Kaltung, I'm just enamored with just because he can do those cute faces, but if he's like taking the selfie for his own personal reasons, it's a little weird. I think just someone of his politics would be a bit more... I don't know, I'm trying to figure out the intention behind why he would do that. If it's for blackmail, I get it. You have sometimes have to resort to blackmail to get someone off your back while you're trying to bring an oppressive regime down. But if it's for his own personal uses because he's crushing on First, I don't know, it feels like a slip of character. I feel like he should be focusing at the task at hand. I'm not sure. I'm not too sure where to place his mentality. Can I get used to like, is Calvin F-boy? Is that what's going on? Like, I don't know what's going on. The preview is interesting, I think, just because we get to see more of the school dynamic, because there are people who are bullying Lewis and the other femmes, and it's interesting that femme characters are being the oppressed class, and I think there's definitely the analogy for the wider Thai society and culture, and, you know, being activists, standing up, trying to get marriage equality.
changing a dictatorship. I don't know how ruthless the school is. I think, you know, obviously you want to stomp out the bullying and the homophobia. The uniforms thing is still not that big of a deal to me. I think things are coming together, even if it's slow. I don't know what to think. Honestly, it's kind of just like been flat all this time, which makes me kind of just like confused as to what the overarching storyline is and how we'll get there. How is Calton gonna find out? Or what steps is he gonna take to find out what happened to his uncle? How does the romance play into all of this? The thing I guess I'm most interested in seeing how homophobia and LGBT issues are kind of being addressed, because that's the evolution of BL, right? Like BL is starting to integrate more representative themes and issues of what it means to be queer, but it's still interesting how everyone's on a different stage of the journey. There's the femmes, which are obviously queer and represent one type of queer person, and then there's Neo and First, who are kind of more in their awakening phase. Toi, who is more like heads down, I don't want to stand out too much. You know, they said what they say about me, but I'm just gonna live my life. So it's interesting, yeah, to see the myriad of experiences. Or I'm trying to get more of a sense of Ian, what his personality is. I don't know if it's because of my bias of what I know about Cao Tsung already. And I guess sometimes it's hard to remove the actor from the character, but I'm kind of like, is this how he is in real life? Yeah, I didn't really have any big takeaways for this episode. Nothing super major or significant has happened to me. It's kind of been a bit tame. Well, I think that's all my thoughts for episode 4. Please let me know what you think. They're interspersing all the flirty BL romantic or like moments to help digest the rest of the storyline. And I guess there was a bit more of that this episode. I'm still trying to get to the essence of what it is. Thank you for watching, and hopefully I'll see you next week. Bye for now and take care of yourself.